Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma, hrơi Khua Jua Adai trŭn rai. Ta pơđŏk hră hiăp Adai hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 5, mơ̆ng glông 27 truh pơ 32. Ƀing gih hmư̆ laih laih mơ̆ng hlâo: Ih anăm gao akŏ ôh. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih: Pô leng bơnai kiăng kơ hor gơñu, pô anŭn gao akŏ laih amăng lăm. Tơdah mơta gah hnuă pơrơbuh ih, khuĕč bĕ gơ̆, glŏm hĭ gơ̆ ataih mơ̆ng ih. Dưi biă pơrăm hĭ sa pran drơi jăn ih, hloh kơ glŏm abih drơi jăn amăng apui kơtir. Plă tơngan hnuă pơrơbuh ih, čŏng hĭ gơ̆, glŏm hĭ gơ̆ ataih mơ̆ng ih. Dưi biă pơrăm hĭ ha sa črăn drơi jăn ih, hloh kơ glŏm abih drơi jăn amăng apui kơtir. Hmâo laĭ laih: Hlơi pô lui bơnai ñu, ngă bĕ hră pơtloh brơi kơ bơnai anŭn. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih: Hlơi pô lui bơnai ñu, plă ƀu djơ̆ phiăn, ñu ngă kơ bơnai ñu jing bơnai hơgao akŏ. Hlơi pô dŏ kơ bơnai arăng pơtloh laih, pô anŭn hơgao akŏ mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Adai hrơi anai kiăng kơ ƀing ta djă kơjăp tơlơi phiăn Khua Yang Adai ñu pơtă pơtăn brơi. Anŭn ñu yua tơlơi pơhmutu tui anai: Tơdah mơta gah hnuă pơrơbuh ih, khuĕr bĕ gơ̆, glŏm hĭ gơ̆ ataih mơ̆ng ih. Dưi biă pơrăm hĭ sa drơi jăn ih, hloh kơ glŏm abih drơi jăn amăng apui. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng. Tơlơi pơhmutu anai kiăng kơ ƀing ta lui hĭ tơlơi soh sat, lui hĭ tơlơi răm ƀăm djŏp bruă ta ngă. Anŭn yơh, lơ̆m bruă mĭn amăng pran jua ta sat, či lĕ bruă ta ngă sat. Anŭn kiăng ta lui hĭ bruă sat, kiăng kơ ta thâo sem ngă bruă hiam. Anŭn yơh, hrup hăng ƀing čơđai, kiăng kơ pơtô ñu juăt tui tơlơi hiam, tơbiă mơ̆ng amĭ ama mơ̆n. Pơtô kiăng kơ ƀing tha amăng tơlơi đaŏ. Amĭ ama thâo gum djru ñu, kiăng kơ thâo hiam mơ̆ng pran jua đaŏ gưt. Sĭt amĭ ama alah jing ƀu hiam ôh ƀơi anăp ană bă. Anŭn yơh, amăng lăm pran jua mơnuih mơnam ta hor lu kơ tơlơi soh sat, ta soh sat pơsur ta. Samơ̆ ta rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua kiăng kơ hmâo bruă iâu laĭ lu lin nanao. Đah mơ̆ Yêsu Khua pơčrang brơi tơlơi hơdip ta, kiăng tơlơi hơdip hiam hơdip kă. Kiăng rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua kiăng kơ pŏk brơi gum djru ta thâo ngă tui bruă Yêsu Khua pơtă pơtăn. Rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai.